Tropar Svetom Joakimu Osogovskom, glas prvi. O Sine žite i tjelesi angel, i čudotvorec pokazutja jesi, prepodobne Oče naš Joakime. Ostomdenije moli Tvoju nebesnaja darovanija, prim, isceljaješ i nedužnija, i duši vjeruju pritekаюši Tebje. Slava davšemu Tebje krepost, slava vjenčašemu Tja, slava djetujušemu Tvoju, sjemisje plenija. Ozbil jesi pravoslavija, božestvenimi dogmati potvrđaja crkva, svjašćeno načalniče Atanasije, Otcu Bosina jedino sušna propovjeda. Pozdravil jesi Arija, Oče prepodobne, Hrista Boga moli darovati nam veliju milost. Spasi Gospodi ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje. Pobjedi sjem pravoslavnim hristijanom našim, nas protivnije daruja. I Tvoje sahranjaja krestom Tvojim žitestvom. Spasi Gospodi ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje. Pobjedi blagovjernomu i Hristoljubivomu pravoslavnomu rodu našemu. Nas protivnija daruja i Tvoje sahranjaja krestom